gcéad míle fáilte isteach na físeáin ceardaíochta de Ghlór na nGael. Súil agam go bhfuil sibh uilig ag coinneáil go maith sa mbaile. Sé an tionscadal ba bhfuil a'm dhaoib inniu ná eitleán atá le crochadh ón ceileáil má fheiceann sibh é seo. Sé déanta as cipíní, adhmad, píosa de gliú, péint agus cúpla greamáin. Fan liom agus déanfaidh muid ceann. Teastóidh gunna gliú, greamáin, cipíní in uachtar reoite, liathróid cadáis nó pom pom, pionna éadaigh agus siosúr. Leis an gcéim seo a dhéanamh, teastóidh na cipíní uait agus siosúr. Má fheiceann sibh, tá na cipíní seo daite a'm roimh ré. Teastóidh chúig chipín ar fad uait. Teastóidh péire leis an dá sciathán a dhéanamh, ceann amháin leis an liathán, sin an liathán a bhíonns ag an inneall leis an eitleán a chur ag imeacht, mar dhea, agus teastóidh péire eile le chur ar chúl an eitleáin leis an dá sciathán beag a dhéanamh. Agus an ceann seo, tá muid ag dul a úsáid mar liathán, níl orainn ach duine fásta a fháil, siosúr a fháil agus é a ghearradh ina dhá leith. Mar seo. Ó, tá sin bailí. Agus sin ar chúl, níl uainn ach dhá leith a dhéanamh chomh maith dhóibh seo. Anois, tabhair ar ais na sciatháin arís agus an pionna éadaigh, chomh maith leis an gunna gliú atá mar seo, má fheiceann sibh. An chéad rud atá mé ag dul a dhéanamh ná iontaigh an pionna éadaigh mar seo agus tá muid ag dul spota gliú a chur cineál lár báire, má fheiceann sibh sin. Ní theastaíonn mórán ach spota ar an gcaoi sin. Má tá duine fásta agaibh, déanadh an duine fásta é seo mar tá an gliú in ann a bheith te. Faigh an cipín, an ceann atá fágtha cineál fada againn, agus cuir ceann acu thuas ar an bharr seo. Ní thógfaidh sé ach cúpla soicind le seo a thriomú mar tá an gliú te. Sin nuair atá sé sin tirim, iontaigh an pionna éadaigh bun os cionn agus arís lean an céim céanna, cuirfidh muid spota eile gliú ar íochtar an eitleáin ar seo. Agus an gliú tirim, tá muid ag goil an liathán a ghreamú den eitleán. Anois, teastóidh, mar a deir mé, péire acu seo. Agus tá muid ag goil an dá chipín seo a ghreamú le chéile. Faigh an gunna gliú arís agus cuir spota gliú i lár báire, mar seo. Agus ansin faigh an cipín eile agus cuirfidh muid trasna ar an gcaoi seo iad. Má fheiceann sibh, sé sin tirim anois mar gheall go raibh an gliú te. Anois faigh an eitleán mar a déarfá agus tá muid ag goil gliú a chur isteach anseo ionas go ngreamóidh an liathán. Anois, bígí cúramach mar tá an gliú in ann a bheith te. Cuir spota gliú ar chabhair, má fheiceann sibh é sin, an pionna éadaigh mar seo. Agus faigh an cipín nó an liathán agus brú síos ar an gcaoi sin é. Tá muid ag goil an sciathán ar chúl an eitleáin a dhéanamh anois. Tá dhá chipín fágtha agus tá muid ag goil iad a chur síos ar an gcaoi seo, ceann thíos in íochtar agus ceann thuas in uachtar. Ní gá dúinn ach an gunna gliú a fháil arís, spota gliú a chur ann. Anois, tá an eitleán beagnach déanta. Níl orainn ach í a mhaisiú anois agus ribín a chur i bhfostos di go mbeidh muid in ann í a chrochadh ón díon nó an tsíleáil an seomra. Mar a fheiceann sibh, tá cúpla greamáin a'm agus tá an pompon nó an liathróid cadáis tugtha ar ais a'm. Fá an réalt, bhuel réalta atá mise ag úsáid inniu ach is féidir aon ghreamán a úsáid agus tá mé ag dul an réalt a chur i bhfostos ar seo agus an rud céanna leis an gceann eile ar an taobh eile den sciatháin. Tá mé ag dul na greamáin beaga seo a úsáid ach leob seo caithfidh muid gliú a úsáid. Is féidir an eitleán a mhaisiú ar bith cén chaoi atá sibh féin ag iarraidh. Sé atá mise ag dul a dhéanamh leis seo ná tá mé ag dul é a chur i bhfostos anseo thuas san áit atá an lián, nó inneall an eitleáin. Faigh an gunna gliú, cuir spota gliú arís ina lár mar sin. agus cuirfidh muid an pompon ina bhfostos ansin. Anois, tá an eitleán sin beagnach réidh againn. Ach tá orainn an ribín a chur i bhfostos anois ann le í a chrochadh ón díon nó ón tsíleáil. Anois, faigh an ribín agus tá muid ag dul an eitleán a iontú bun os cionn mar seo. Faigh an gunna gliú arís agus cuir spota gliú díreach anseo i lár an áit atá an pionna éadaigh agus na sciatháin ag dul le chéile. Agus ansin ní gá a dhéanamh ach an ribín a chur i bhfostos ansin orthu sin. Ní thógfaidh sé ach cúpla nóiméad mar is gunna gliú atá ann go dtriomóidh an gliú. Ghreamaigh mé an ribín le píosa de téip den tsíleáil. Déanfaidh duine fásta é seo sa bhaile. Má fheiceann sibh, tá sibh in ann í a choinneáil ag gluaiseacht chomh maith le rud beag de bhrú a thabhairt di ón gcúl. Tá súil agam gur thaitnigh an tionscadal seo libh inniu. Buailigí isteach arís amáireach agus beidh tionscadal eile againn. Slán go fóill.